Sahabat Jempol dimanapun Anda berada, jumpa kembali di channel Jempol Indo. Hujan deras yang disertai angin kencang sebabkan tiang listrik roboh karena tertimpa pohon tumbang di dusun Curah Mulwo, Desa Rowo Tamtu, Kecamatan Rambi Puji, Kabupaten Jember pada hari Jumat sore tanggal 11 November tahun 2022. Menurut Kepala Desa Rowo Tamtu, Jainuri, yang dikonfirmasi Jempol Indo saat turut menangani pohon yang roboh, kejadian itu telah menyebabkan terganggunya jalur lalu lintas. Tadi jam perkiraan sore jam ada hujan, ada angin, sehingga bisa merobohkan ini pohon. Kebetulan ini kena aliran listrik di dusun Curah Mulwo. Jam berapa ya kejadiannya? Kejadiannya jam 5. Ini yang melakukan pemotongan teman-teman dari BPBD tuh? BPBD, dari BPBD kerjasama dengan Dekana Desa Rowo Tamtu sama Rambi Puji. Selain kayu robot di dusun ini, gimana lagi Pak Haris? Sementara ini aja. Sekarang ini kejadiannya ini aja. Makasih Pak Haris. Di tempat yang sama, Dalop BPBD Kabupaten Jember wilayah Kecamatan Rambi Puji, Bayu Arianto, membenarkan bahwa kejadian kayu roboh tersebut diawali dengan hujan yang cukup besar yang disertai angin kencang. Ya, terima kasih Bapak. Kami dari Desa Rambi Puji. Di sini kejadian pohon tumbang itu terjadi mulai pukul 16:05 dikarenakan intensitas hujan yang lebat disertai petir dan angin yang dimulai pukul 2 lebih, sekitar jam setengah 3. Penanganan sejak pukul berapa? Apa? Untuk penanganan sejak pukul berapa? Kita untuk penanganan kita menggunakan dari teman-teman di istana setempat, dari BPBD Kabupaten Jember, dan dibantu oleh Bapak Kades Rowo Tamtu yang senantiasa sudah membantu kita dalam penanganan ini. Ada berapa tim yang diturunkan? Sekitar 15 orang. Selain di dusun di Desa Rowo Tamtu, di mana lagi Mas yang ada pohon tumbang Mas? Di sini sekarang teman-teman di istana Rambi Puji melakukan asesmen dan penanganan bersama teman-teman BPBD Kabupaten Jember di dusun Kerajaan Kidul, Desa Rambi Puji. Seperti itu penanganan banjir. Di dusun sana ada banjir lagi? Ada banjir juga, tepatnya di RW 2, RT 17 sama RT 18. Seperti itu. Nama lengkap Mas? Nama lengkap saya Bayu Arianto, Sebagai Dalop Desa Rambi Puji. Oke, makasih Mas. Ya. Demikian sahabat Jempol, semoga informasi ini bermanfaat bagi kita semua. Salam sejahtera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.